يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر. Асхьабашна вон дош ала мегаш ца хилар. Асхьабан вон дош олуш хилла йолуш йолу тобанаш, и тобанаш тиллаелла, галъелла, жоьжахатен чу некъ беш, нагахь санна Дала уьш нийса ца бахь, тӀаккха эца вара, нийса новкъа тилла хилар, иштта и дийцира вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала асхьабаш безар лойла вайна, хӀунда аьлча Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан агӀонна тӀе а хӀиттина, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн са дӀаделла Ӏалаш вийр волуш, шайн даьхнеш, шайн синош кхоа а ца деш, ден буьйсий доцуш, тӀеман тӀехь а, массо а хьолехь а, тӀаккха хӀара дин дӀахӀотто гӀерташ, хаза хан долуш долу дин вай кхачадарехь а дуккха дакъа лаьцна къонахой уьш болу дела, уьш вайна дукха беза, уьш вайна Далла гергахь санна безий бу уьш. И асхьабаш ша-ша воккхуш вуьйцур ву аьлча, уггар хьалха муьлха вуьйцур ву аьлча а, цхьа а шеко йоцуш, уггар хьалха вуьйцина верг дукхах болчарна вайна хаар ду иза Абу Бакр Сиддикъ ву, АллахӀ Дела реза хуьлийла цунна. Абу Бакр Сиддикъ эцу асхьабашех уггар везниг ву иза. Эцу асхьабашех хила лаьа ца Ӏаш, пайхамарша, элчанаш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар везниг ву Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. Делан уггар цӀена лайшех хьалхарниг ву иза. Абу Бакр Сиддикъ масийтта хьехамехь цуьнан хьал дийца дезар ду вай, хӀунда аьлча дуккха а вай цуьнан дийца да а долу дела, вай юккъехь йолуш йолу хан чӀогӀа кӀезиг йолу дела. Хьалхара цуьнан цӀе а, цуьнан дай а, иштта цуьнан текхна хилла йолуш йолу цӀераш а, Дала цӀераш текхна цуьнан Къуръан чохь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано тиллина цуьнан масийтта цӀе. Иштта цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Массарна а моьтту Абу Бакр Сиддикъ, цуьнан цӀе Абу Бакр, цуьнан цӀе ю моьтту. Амма и цӀе яц цуьнан, шолгӀа цӀе эр ду цуьнан, иштта цӀе ю иза. Амма цуьнан шен цӀе хӀун ю? Ӏабдуллахи ю-кх. Ӏабдуллахи. Цуьнан ден цӀе Абу Къухьафа олу шолгӀа цӀе елахь, цуьнан ден цӀе а Ӏусман ю. Ӏусмани кӀант Ӏабдуллах ву Абу Бакр Сиддикъ. Ӏусмани кӀант Ӏабдуллах. Иштта тайпанах, муьлхачу тайпанах ву аьлча, Къурайши тайпанах ву иза, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тайпанах ву иза. يلتقي مع النبي في النسب صلى الله عليه وسلم في الجد السادس. Иштта дайша хьалабуьйцучу хенахь а, ялолгӀа да, Делан Элчан ялолгӀа да, иза мила ву? КаӀбан кӀант Муррат ву-кх. Абу Бакр Сиддикъан ялолгӀа да КаӀбан кӀант Муррат ву-кх. Эццахь ялолгӀа да вовшах кхета цаьршинна, оццул уллера ву и шиъ, гергара ву и шиъ. Абу Бакр Сиддикъах, вай ма-аллара, Ӏабдуллах ву иза, Ӏусмани кӀант, амма цунна Абу Бакр олу. ولقب أبو بكر بألقاب عديدة كلها تدل على علو المنزلة. Иштта Абу Бакр Сиддикъ олу цунна кхин а дуккха шолгӀа цӀераш ю цунна техкина, и ерриге цӀераш чулацаме хьо хьаьжча, и къонах хилар, иза цӀена Делан лай хилар билгалдоккхуш цӀераш ю цунна. Царах уггар хьалха цӀе, и Абу Бакр Сиддикъ, тӀаккха Ал-Ӏатикъ бохуш цӀераш ю цунна. Ал-Ӏатикъ аьлла цӀе тиллина хилла цунна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ал-Ӏатикъ хьалха витинарг бохург ду иза, хьалха витинарг бохург, жоьжахатин хьалха витинарг бохург ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цуьнга: «أنت عتيق من النار». ХӀай Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ Дала жоьжахатин хьалха витинарг ву хьо аьлла. Ӏатикъ ву хьо аьлла, Делан Элчано иштта дуьхьал цӀе тиллина цунна. Ӏаишас дуьйцу цу хьокъехь. Цхьана дийнахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шиъ чохь долуш, Абу Бакр Сиддикъ веара шайга. Ӏаишата да ву-кх иза. Пайхамаран хӀусамнана Ӏаишат. Абу Бакр Сиддикъ чу веара шайна, чу веанчу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакре элира: «أبشر, кхаъ бу хьуна, хӀай Абу Бакр», аьлла. Кхаъ бу хьуна, «فأنت عتيق الله من النار», сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин кӀелхьарваьккхинарг ву хьо аьлла. Цундела эцу хенахь дуьйна Ӏатикъ аьлла иштта а цӀе хилла цунна. Сиддикъ олуш вайн дукха болчарна йовзуш, Абу Бакр Сиддикъ олий, тӀаккха Сиддикъ ша тӀех бакъдеш верг, бакълуьйш верг аьлла, иштта цӀе ю, маьӀна ду цуьнан, Делан Элчано тиллина ю цунна иза, и цӀе Делан Элчано тиллина ю цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Анас дийцина хилла долуш долу хьадисангахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь шен Абу Бакр Сиддикъ шеца а волуш, Ӏумар ибн Хаттаб кӀант Ӏумар шеца а волуш, Ӏусман шеца а волуш, Ухьуд лам тӀе хьалабевлира уьш. Ухьуд лам тӀе хьалабевллачу хенахь, уьш шен землетрясение хиллехь, уьш шен лам бегийра. Жима и бегийра, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь аьллера: «Усбут, Ухьуд, Ухьуд, хьо бега ма белахьний, فإنما عليك نبي», хӀунда аьлча хьуна тӀехь пайхамар ву хьуна, Делан элча ву хьуна, хьуна тӀехь, «وصديق», хьуна тӀехь сиддикъ ву хьуна, Абу Бакр Сиддикъ ву иза, «وشهيدان», кхин а шиъ гӀазот ву хьуна аьлла. Шиъ гӀазот ву хьуна аьлла. И бохург хӀун ду, Ӏумар ибн Хаттаб Делан мостагӀчо вийна ву, гӀазотехь велла иза. Ӏусман Делан мостагӀчо вийна ву, цундела иза гӀазотехь волу дела, эццахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхе хин дерг хаийтина цаьршинга, хӀунда аьлча Ӏумарина, Ӏусманина эццахь дийнахь дуьйна хууш хилла-кх, шаьш гӀазотехь лийр ву я, шаьш мостагӀаш вуьйр ву я. Иштта цуьнан цӀе тиллар кхин бахьанаш ду, Сиддикъ аьлла цуьнан цӀе тиллар кхин бахьанаш ду, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀааьлларг бакъдеш хилла Абу Бакр Сиддикъ, хӀунда аьлча Делан Элча волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран хӀусамнана ю хӀара, цо боху: «لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس», Делан Элча вайн дуьххьара цкъа ламазаш тӀедохкучу хенахь, цкъа дуьххьара Маккара Иерусалиме ду, Палестинехь долуш долчу Иерусалим маьждиге вига, юха цигахь ламазаш дина, цигахь стигала хьалавига ву иза. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дерриге хӀума йоккха, чӀогӀа инзаре йоккха юкъаметтиг ю цигахь, тахана кеманций сахьташкахь ваха а везар волуш. Амма Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана буьйсанна цигахь цхьана буракъ олуш йолу цхьана хӀуманна тӀе а хаийна, цхьана буьйсанна цига а вига, эцу буьйсанехь стигала хьала а вига, цигахь ялсаманенаш, жоьжахатенаш гайта а гайта, АллахӀ Дала шеца къамел деш, ламазаш тӀе а дехкина юханехь, эцу Байтул-Макъдасе хьа а валийна, эцу Байтул-Макъдасера юханехь, эцу буракъ царна юханехь шен Макка дӀа а вига, шен хӀусаме дӀа а вига хилла иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша сийсара бина хила болуш болу некъ, цхьана буьйсанна бина хила болуш болу некъ, нахе дӀабийцина-кх. Ша иштта цига вахарий, шен Байтул-Макъдас гарий, ша цигара дӀа стигала хьалавигарий, цигахь шена тӀедехкина хила долуш долу ламазаш. فارتد الناس كانوا آمنوا به وصدقوه. Дуьххьара вот хӀинца иймане баьхкина хила болуш болу цхьаболу нах, иймане баьхкина хӀинца тӀаьхьахӀиттина болуш болу уьш, оцу балхах шек а бевлла, хӀунда аьлча цхьана буьйсанна эцу замангахь муххале а оццул некъ бойла а дац, аха, тхо хьалха тхан ма-хиллара тхайн олан тӀехь хир ду тхо, хӀара ван ву галваьлла аьлла, иштта цхьаберш богӀа а боьхучу хенахь, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано шега дина кхайкхадале хьалха ши доттагӀа хилла ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо ша элча ву аьлча, Абу Бакр Сиддикъ цунна ийман а дина, цунна тӀаьхьахӀоьттина ву иза. Юха сихонца Абу Бакр Сиддикъан Ӏоттарш елхьама а, сакъерархьама а, цхьа тоба Абу Бакр Сиддикъ волчу яхара, и шен мах беш, шен дуккха даьхни долуш веха стаг ма хилий Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. Вукхара элира тӀаккха: «Хьайн накъосто дуьйцург хаьий хьуна? Хьан накъосто дан къамел хаьий хьуна? Ва хӀун хилла? Дера боху цо ша сийсара цхьана буьйсанна, хӀо Макки чуьра Иерусалимехь долуш долу эцу маьждиге а вахана, Палестинехь долчу. Цигара эцу буьйсанехь юха хьавеана ша боху цо». Аьлча, Абу Бакр Сиддикъас элира: «Иштта боху и цо?» аьлла. «Боху», элира. «Делахь цо бахахь бакъ ду шуна иза», элира Абу Бакр Сиддикъас. «Цо бахахь, цхьа шеко йоцуш бакъ ду шуна иза». Вукхара элира тӀаккха: «Вай, оццул юкъаметтиг йолуш йолчу, гена хила йолуш йолу махка дӀа а вахана, цхьана буьйсанна цига дӀа а вахана хьавеана ахь бакъ до иза?» аьлча, Абу Бакр Сиддикъас элира: «Цул а доккхачуьнга бакъ, кхин доккханиг бакъдеш ву ша цо аьлла хила долуш долу. Стигалара Жабраил-малик царна Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хаамаш беш ву аьлла, оцунах ийман диллина хила волуш волу ша, эцу буьйсанна эцце а вига, эцце а вига валар хӀунда ца тешара ша», элира цо. ТӀаккха эццехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сиддикъ ву аьлла, юха а и цӀе тӀаккха баккъала а тӀеюьйжира цунна. Бакълуьйш верг ву иза, бакъдеш верг ву иза аьлла. Цундела массо а бусалбачу нехан барт хилла хӀума ду, и цуьнан и бакълуьйш хиларий, и бакъдеш верг, и Сиддикъ аьлла цуьнан цӀе йогӀуш хиларий, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долчуьнгахь, уггар хьалха бакъдеш верг, уггар хьалха цуьнга ийман дуьллуш верг вара иза. Цкъа а Делан Элча дийна волчу замангахь, я Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа шийгара цхьа а ледарло а, вон хӀума а далийтина вац Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. Иштта цуьнан цӀерашех Ас-Сахьиб аьлла цӀе ю-кх. Ас-Сахьиб, доттагӀа, накъост, уллехь верг аьлла. И цӀе хьан тиллина цунна? Сийлахь волчу АллахӀ Дала тиллина-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тиллина цунна цӀе. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Маккахь болуш болчу керста нахана дов деш, сийлахь волчу АллахӀ Дала царна боху, аша цунна гӀо ца динехь а, бакъдолуш ша дина-кх цунна гӀо, ша хилира-кх цунна гӀоьнча. Аша и араваьккхинчу хенахь а, керста нахе боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен царна цхьана а къост бен воцуш, аша и Макки чуьра араваьккхира, и шиъ волчу хенахь хьегӀанахь кхаьллича, эццахь а, вуьш тӀаьхьа а бевлла, иштта Абу-Бакр Сиддикъ вехачу хенахь а, уьш царах цхьаъ вай когаш кӀел хьажахь а, вайша гучувер ву-кх царна бохуш эцу хенахь а, «إذ يقول لصاحبه», Делан Элчано эццахь элира, «لصاحبه», шен сахьибе, шена уллехь волуш волчу Абу-Бакр Сиддикъе, «لصاحبه» аьлла Дала иштта цӀе яьккхина цунна, эццахь яхана цӀе. Цо элира: «لا تحزن, ай Абу-Бакр Сиддикъ, хьо гӀайгӀане ма хилалахь, хьо вогӀа ма вогӀалахь, إن الله معنا, баккъала сийлахь волу АллахӀ Дела вайшинца ву хьуна», аьлла. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шеца верг Абу-Бакр Сиддикъ хиларехь тӀечӀагӀдеш боху, шен хьадисангахь хӀара аят дара: «يا أبا بكر, — элира цо, — ما ظنك باثنين الله ثالثهما». Вай шиъ бен вац моьттуш ву хьо, Абу-Бакр Сиддикъ. КхоалгӀаниг вайшинца АллахӀ Дела ву хьуна аьлла. Цундела массо а Ӏеламнаха барт хилла ду, эцинца, эцу хьегӀан чохь а, цо хӀижрат дечу хенахь цуьнца хилларг, эцу чохь дӀалечкъинчу хенахь цуьнца хилларг, АллахӀ Дала и сахьиб аьлла цӀе яьккхина хилла волуш верг иза Абу-Бакр Сиддикъ хиларехь, цу тӀехь цхьа а шеко яц, и цхьа галбевлла хилла болуш болу шиӀаш боцуш цаьрга, я интернет чохь, я цхьана хӀумангахь, я кинош хуьлу церан цхьацца яьккхина, я цаьрга цхьа а хьежа мегар дац, чӀогӀа галъяьлла, нийса новкъа тилла тоба иза. Иштта, Ал-Аткъа аьлла цӀе ю-кх цуьнан. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала тиллина ю цуьнан цӀе. «وسيجنبها الأتقى», АллахӀа Абу-Бакр Сиддикъ хьокъехь доссийна ду хӀара аят, эцу жоьжахатин цӀарах Ӏалашвийр ву ша аткъа верг аьлла. Абу-Бакр Сиддикъ хьокъехь доьссина ду и аят, аткъа аьлла меттехь АллахӀ Дала цӀе тиллина цуьнан, иштта цӀе яхна цуьнан. Иштта Ал-Аввахь аьлла цӀе хилла цуьнан, бусалба наха тиллина ю цуьнан хӀара цӀе. Эцу замангахь болуш болу асхьабаш тиллина ю хӀара цуьнан цӀе, хӀунда аьлча Делах кхерар чӀогӀа долуш вара иза, АллахӀ Делах кхерарий, цуьнах муьтӀахь хиларий чӀогӀа долуш, АллахӀ Далла Ӏибадат дар чӀогӀа долуш вара иза, тобанаш дар дукха долуш вара иза, Деле гечдар дехар дукха долуш вара иза. Иштта тӀедогӀу хьехамашкахь Дала мукъ лахь кхидӀа а дуьйцур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала асхьабаш безар лойла.